Assalamu alaikum. Bormát máde National Unity Government, NUG r torfóttu Septembaror 7 tarík State of Emergency declare goijjé dé yíanor mutallek Voice of America Rohingya Lifeline programot ekzon hás meheman, NUG r Ministry of Human Rights Affairs or advisor jonab U Aung Kyaw Moe sáfore dawot diya giyé. Fúni sai íbar muk zubani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beca beci cúkuriya, VOA Rohingya Lifeline or mazé dawot diyé dé yían. Te añár nam óilde Aung Kyaw Moe, Arabic nam óilde Shafiqul Anwar. Añí óilam de Arkanor. Te añí ehón NUG, National Unity Government or mazé Ministry of Human Rights Advisor hísabe role dóri. Ji, añár foila cúru sual ede, NUG r torfóttu ziyán State of Emergency declare goijjé, yían hoán accárore declare goijjé, ar ín ki ki? Sual to beci bála, toi 7 tarík September mazé Yayi Tamada, acting president ziba asé Bormar, NUG r, íba ede decóre ki goijjé engile declaring state of emergency buli hoiyóre ciña goijjé, yáto zanai diyé. Te ere kula hare 13 point ókkol decótta guñçare hoiyé, aijja September 7 tarík lóti cúru gorí, mani decótta beggún de accíl, decór kuna kuna beggún de accíl ki goró, engile horotal goró. Dui lombor mazé ki hoiyé, engile PDF ókkole Min Aung Hlaing adde, Min Aung Hlaing or de accíl ze military force ókkol asé, inore de accíl hótom gorí dibo hoiyé. Ar de accíl ucco rum ókkol zin asé, in hewon hewon hamottú neuli zagói en hoiyé. Ar PDF ore de accíl ki hoiyé engile, or de accíl tuáñra chain of command, main main na ken goijjó, order na ken goijjó en hoiyé. Ar de accíl longjongir babote de accíl beci beci ettu buijjó sai goittó hoiyé, public ókkolore no lagile endilla bar no nilto hoiyé. Ar de accíl hána óna loito hoiyé, faile PDF ókkolore de accíl hóbor dito hoiyé, modot goitto hoiyé. Ethnic armed opposition group endilla time dalle na khe, OPC ókkol asé de hítare de accíl ehón laraite zedi hoiyé, nizor de accíl zaga asé, yíanore nizore ki gorí control gorí raikto hoiyé. Toi ze military hókumot ziba asé, íbare de accíl public or de accíl bol loire añára bái felaiyum hoiyé. Ar héndilla BGF ókkol asé, border guard force ókkol asé, P2C ókkol asé, de hínor militia ókkolore public loi tuáñra bono bái hoiyé. Toi ehón de accíl ze revolution soler, íba de accíl ki revolution buli hoiyé engile, te yá za gorí de, hók motabe gorí de revolution, horotal hók motabe gorí de lorai hoiyé. Toi ar oinno oinno decór, baro decór, ar de kula tamam United Nations yían de accíl yíanor babote buzí faribo buli aca goijjí. Toi Min Aung Hlaing or lamattu asé de military ókkol, inore ehón PDF loi de accíl, ar tará bubong gorí en hoiyé. Ar de accíl ki hoiyé, aijja lóti government or de accíl staff ókkol asé de, sóijja ókkol asé de, in accíl yomot uthana foribo, office zana foribo. 13 kula hale de accíl hotá ókkol hoi diyé. Ji, añár dui lombor sual ede, NUG r torfóttu ze ekkán state of emergency declare goijjé, yíanor mutallek one ki báfa sinta gorór? Cúkuriya, bála sual. 13 corot di, e corot in de accíl kiyólla diya óiye engile, government uggwá decór government óile íbar ki asé engile, íbar public or ki zimma asé engile, public ore safety adde security don. Yáto hono zulumottu basai rakón, yáto dukkottú basai rakón, yían ki engile government or ekkán primary responsibility engori dóri, ekkán tarar foila zimma. Toi aijja February 1 tarík lóti cúru gorí aij foijjonto 8 mac ói giyé, 8 macor mazé zedún horotal ókkol soillé, decór bútore bout dhikka lorai ókkol zaga ba zaga soillé, endilla 1000 or uore manúic ókkol de accíl mari felaiyé, civilian ókkol mari felai de asé. Yar 500,000 or uore manúic de accíl dóri raikké de asé. Ar decór mazé de accíl banking system no soler. Bout dhikka mamala ókkol dece accíl, ói zargói, yáto dec ki ói zargói engile fail state hoó de, dec yían de accíl kissú gorí de endilla fail ói zargói, kissú gorí no sole, government no sole, oinno business no sole, social no sole, politically unstable no de endilla dec boni zargói de endilla ói accíl. Ar hás gorí yát tuáñra ki engile, ere ze public asé, e public Bormar government ore legitimate vote faire, 100 mazé 83 guna vote faire, tide government honnán hoile, ehón NUG government buli hoó foribo de. Yar age NLD accíl, NLD ire accíl bout dhikka insánor hókor babote ulda gorí de ham ókkol goijjé de añárar beggúnottú zana asé. Te hísabe ze government uggwáttu adama gorí power hárile military February 8 tarikor mazé ki bout manúic mari félai de asé, dóri golai de asé. Toi beca beci dukkót asé dec itta, toi beci sámne saite gele andár, future beci andár. Ei hísabe oinno rasta kessú nai. Itarar loi decíl mukabela goríbolla ki asé de en hoilé, nizor decóttare protect goríbolla, nizor government ziyán mani gorá foré yián, yián decíl NUG gorí giyé buli buzá zar. Añár ahéri sual óilde, NUG hókumot edde Bormar military hókumotor dormiyani ze ekkán mosala soler, yiánor mazé Bormar bútore baire asé de Ruáingga ókkolottu ki gorá zoruri? Ar hondilla goillé bicí behétor óibo buli buzor? Military hoó de hín, hín ki buli hoilé, ítara train goijjé de hono dialogue goríbolla, yáto public ore protect goríbolla hono train goijjé de no ítarare. Ítarare ducmon faile mariba, guli diyé, endilla train goijjé de, te ítarare zendilla otti command de, endilla zendilla order de, order motabek solai loi zargói. Zodi order de de íte yáto genocide gorón goile genocide gorí laibo, yáto crimes against humanity gorón goile crimes against humanity gorí laibo. Tóile hoitó saidde 70 bosór foijjonto military ye zendilla gorí decór bútore zedún roc goc accíl beggún niyalai hábalaiyé, tarár pocket dhoóñr goijjé, tarár power ore tará deserve goijjé, decíl dec gorib ói giyé, dec fissá ói giyé. Te se government buli hoó nize decíl legitimized government, te iye wen, suya buli hoó lek nizore nize horan goli hoite ki sam gora uri. Te NUG rasta iba loiye, yián decíl ekkán beca beci Bormar political siyasotor history mazé ekkán new chapter, Bormar zedún public asé, ítaralla ekkán golden opportunity, beca beci ekkán dami chance. Yián loi decíl decóre tará democracy dec banai no fare, zodi military lamai no fare, en hoilé decíl dec beci fissá zaiboi. Yar age 1962 mazé ítara 2 bosórolla military decíl ana tin goijjil de, power kobza gorí loi felail de, aijja 70 bosór foijjonto ói giyé. Te yá amotto loi en hoilé, ítara amotto 70 bosór zan hoilé, yián añára hoi no fari, bari sinti kul gorí no fattí yián. Hé hísabe aijja ze fight soler Bormar mazé NLD edde military loi soler de no. Bormar 50 koror manúic, tenga asé 50 million people, iín loire 5 lak military loi soler de. Te añára Bormar ze niki revolution scene or mazé involve gorí, ítarar ekkán zimma asé de ki en hoilé, fottek citizen or ki zimma asé en hoilé, nize decíl hók sair, hók yián nize fafangor kengori loibo, zimma fottek adai gora uri. Te hísabe youth ókkol endilla maiyafuain, morotfuain dua decór kuna kuna zaiyóre decíl aijja training ókkol uçer goi, PDF or mazé golor goi, decíl átiyar dórer goi. Hoódde, yián beci dhoóñr hotá, kiyólla ítara decíl equal right, federalism hoódde fottek koume equal right fa foribo hoódde rasta yián ítara loito sar, democracy, decór amotto democracy mazé wafes loito sar. Toi Rohingya añára beci mara, dóra, zulum háiye de koum, genocide háiye de koum, decór bútottu 10 lak foijjonto manúicoré niyalai diye, yáto Thailand foóñic goi de bout asé, Saudi Arab foóñic goi de asé, te añárattú ki asé, añárar zorof, añára ze zorof hín faiyí, ze nurse ókkol, wound ókkol faiyí, zulum ine tin foijjonto aijja giyan ar montor decóre ekkán betor dec banaibálla, añárattú dec itta detolla, añára Bormar dec itta detolla añárattú zimma asé, zimmadari yián añárattú fura gora óibo hámaka. Rohingya honó din full hók no faibo, zetodin niki Borma hoóde dec yián democracy no faibar honó rasta nai. Hé hísabe añára Bormare democracy banaibálla añára modot gori faijjum, yián decíl añárar koumolla beci betor óibo. Te añí NUG NLD gom buli hoóidde no, yar age NLD ye añárálla decíl military loi fong gorí ICJ foijjonto zaiyóre genocide no, folana dosana, Aung San Suu Kyi nize zaiyóre hoiyé goi de asé. Hé hísabe añárattú ki gora óibo en hoilé, sóiyi edde golti forok gorí zana óibo. Añáráre maijjé de ezzone, maijjé de ítara basai de manúic asé, ar maijjé de inor fúañti sát di de manúic asé. Te inor añára no faraiyum, international community r hoór de añárar Bormare democracy óibolla tuáñra modot goró. Ontor NUG re tuáñra cúkkaçi modot gorí no faribá, NLD re cúkkaçi modot gorí no faribá. Añárattú decót wafes zaga foribó, insaf fa foribó, añárattú citizenship right fa foribó, añárar zaga zobin beggún hári loi de hín wafes diya foribó. Te añárar dilor harore zedún mosjid ókkol óiye aijjó foijjonto, decíl gano cúa, e dhaiya dhaijja, inor decíl iye óiye diya foribó. Ín decíl añárattú razi robbot óiye en hoilé, NUG government e clearly hoi faijje en hoilé, ar 1982 citizenship law re báñgi fela foribó, international standard loi kañi gorí de, endilla law ókkol niyala foribó. Montor añárálla háli keno, democracy, ore en hoilé democracy ulta zedún kanun asé, inor bútore decíl báñgi fela kanun bara foribó. Ei hísabe Añí hoitó saidde, añár koumoré aros goittó saidde keén hoilé, añára beci politically smart óiyum, oinno koumor dilla gorí advocate dite aini táikkum, añárar koumoré ítara Borma ókkole yar age zendilla misal ókkol hoiye, juta ókkol diye, juta bazi añárar loi gorí no fare fán. Añárattú ziyán gora fore añárar koumor behétorolla, Bormare democracy banaibálla, Bormar maze añára appa boin oinno oinno koum ókkole zulum hái de hók insaf faibálla añára ki gorí faijjum, ar beci power tula faibálla añára ki gorí faijjum. Yián beci zoruri hotá. Toi beci beci cukuriya bái. Aijjar hóbor eddúr. Añí Muhammad Idris Abdullah. Assalamu alaikum.